Nĩenda kwosa ĩvinda yĩĩ nĩkũkethye mumonĩ na ndaĩanĩ sya Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Nyie nũmbĩsĩ, nĩtawa Mũtĩsya wa Ngai, nĩneenaa maandĩko, na mũno ũndũ wakwa nĩ kũvuany'a mawũĩ ma atavany'a ma ũvũngũ na kũvuany'a syĩmbithĩ sya maandĩko, nũndũ kyu nĩkyo nonete thĩna mũnene wa kanisa wa Ngai matukũ aya tũĩ, na kyu nĩnĩtw'ĩte na ngoo ĩmwe kwĩka nginya yĩla nĩveva mũthya ĩũlũ wa nthĩ, na nĩnĩsĩ we nũũtetheka nĩ momanyĩsyo aya makwa kuma kwa Ngai. Zoya from Tana River, ataĩwe Yesũ wa Ngai. Amen. There is a friend of mine ũnambĩie nĩeke ũkwĩthukĩĩsya, nũndũ syĩndũ imwe ũneenaa nũwe iyandĩkĩtwe Mbivilianĩ. Sir, are you preaching against God? Ũsu etawa Zoya kuma ngalĩko sya Tana River. We, ĩĩ. Yĩĩ nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno, endwa maĩle kwĩtha makini ngĩyĩsũngĩa. Na nĩambĩĩa na ũkwĩa lĩĩ, nyie o nakwa kwĩ maũndũ nĩneenaa maito na me vinya mũno, ndaelesya na ndaeleawa. Kwĩ momanyĩsyo Ngai ũnengae o nakwa ngew'a me maito vyũ, ĩndĩ ngĩneena ũndũ veva ũkwenda mwĩw'e. Anyway, kwasya kana ve syĩndũ nĩneenaa itenandĩke Mbivilianĩ nĩw'o. Ateo ve kĩndũ ngwenda ũelewe kuhusu Mbivilia. Bible is from God, is not God that is from the Bible. Hello? Mbivilia yumĩte kwa Ngai, ti Ngai umĩte Mbivilianĩ. The Bible is a little piece of what Holy Spirit revealed then from eternity. Ĩvuku yĩĩ yĩyĩanĩa wasya wa syĩmbithĩ na movuan'yo ma Ngai. Nĩkyo kwĩthaa mavuku angĩ metawa atũme, athani, na andũ me ũĩ ũtathianĩka. Nĩkwatĩ ala maatĩĩie ũmanyĩsyo wakwa wa alaĩka. Nĩmwewie ngelesya ĩũlũ wa alaĩka mateandĩke Mbivilianĩ no tũsomaa, lakini nĩ maw'o. And now, many shallow people are using the Bible to preach against God. There are lots of hidden treasures that are not found in the Bible because of its size, but are found in the Spirit. Yes, takwa nĩ mũmanyĩsya wa Mbivilia, ĩndĩ nĩ mũmanyĩw'a wa Veva Mũtheu. Nzomethaw'a maũndũ mataandĩkwa Mbivilianĩ nĩ Ngai o nakwa ngatetema. Na nĩkyo ngwasya, kũyaĩle kwĩtha mũndũ ũkwasya nditavanasya Ngai. Ngai aneenaa kwa nzĩa nyingĩ mũno ũte na mavuku maandĩke. Na ndinasyanga Mbivilia ti nzeo, no, yĩĩ nĩ ĩvuku ya maandĩko maathime, na nĩ Ngai. Na ũla ũmasomaa avonokasya thayũ wake tene na tene. But I just made, I tap from different realms. Mavinda maingĩ ndũmĩaa kĩnengo kya wathani kana prophecy. Na prophecy is the voice of God. It reveals what is not written. Prophets and seers are given the ability to read what God is writing in his heavenly realms and what he is sharing in the spirit. Na yu kwasya kana ndyaĩle kwĩthukĩĩw'a nĩ preaching against prophecy. Na ĩsu nĩyo twĩtaa manifestation of evil. We can't shut the mouth that God is using. Many ministries are losing revelation because they preach against the voice of God. That is the prophets. The voice cannot be stopped because of our inability to hear it. God is very prophetic. Nĩendeea na kũtavany'a nũndũ nĩ mwaki na naema kũũneena nũũmbĩvya. Ĩndĩ endwa, tũelewe kana o na Yesũ ameaa nĩkũandĩkĩtwe, namo maithi kũmantha kũandĩkĩtwe va mavukunĩ ma mĩao. Kyu kwasya, ketha machallenge momanyĩsyo make. Ĩndĩ mavinda maingĩ aimea, nyie umo wakwa ti nthĩ ĩno, ĩno ya mavuku maandĩkĩtwe na moko ma andũ, but from above. There he was not only referring to what was in the books, but in the spirit. Vevanĩ, vevanĩ nĩ kũandĩke o nakw'o. Ala mavikaa kw'o nĩmesĩ. The Bible carries references of what was written, not exactly what is written. Vaulo, Isaia, Ndaviti, Mathayo, Luka, na ala angĩ maandĩkĩte kĩla kyaandĩkiwe. Yes, they quoted what was written and they were not carrying this Bible. Masomaa vaketha maandĩke kyu maandĩkĩte. You see, the Bible is the shadow of the scroll that God himself uses to reveal himself. And the scroll is spirit. Then you read your Bible in spirit. You are then taken up into the spirit to access bigger scroll that you start breathing revelations. Yes. Mbivilia no ũimĩsoma wĩ vevanĩ, ĩkwambatasya vevanĩ, ũkasome maandĩko angĩ mateneke, nĩmo metawa ũvuan'yo. Akolintho wa mbee kĩlungu kya 2 mũsoa wa 10, nĩ ngũsĩ ya ndeto ithi. Yes, nĩ ngũsĩ ya ndeto ithi. Soma. Soma ũw'e kwasya atĩĩ, "For the Spirit searches everything, even depth of God." Depths of God. Yaani Ngai nĩwatũvuanĩsye ithyĩ kwa nzĩa ya veva. Nũndũ veva amanthaa maũndũ onthe, ĩĩ, o na maũndũ maliku ma Ngai. Ve level tũlikaa ala twĩnenganae, tũkona o na maũndũ makoka myaka mingĩ yĩ mbee. Isaiah was a man of revelation. He managed to read all books of the New Covenant before they were recorded in the Bible. This is the mystery in the realms of revelation. Wangai ngelesye what is meant by the shadow of death. Nĩ mwĩkali kuma Tanzania, asante. Na Ngai nakwingĩvĩe wĩ nthĩ ĩsu ya ũeninĩ, na akwonee kyendi, o na kũkĩla nzyawa syaku. Ĩkũlyo yaku nĩ ya kĩsomi mũno, na nĩngũsũngĩa mumonĩ wa Klĩsto. Ĩndĩ mbee nĩenda ũmanye kana nĩenda nambe nĩwete kana kĩla mwĩĩ nũkasama kĩkw'ũ, ateo ala Yeova eĩthĩa ayũka. Na aingĩ nĩtũkĩaa kĩkw'ũ, na twendaa kĩikoke, na kyooka, twendaa kĩtũtwae mũuonĩ. Nĩkyo wĩw'aa ũyĩwa, avoya wathi twalanĩ, kana ũkewa akome na mũuo, kwa Kĩsũngũ, "Rest in peace." Now, my people, resting in peace is not influenced by the good things spoken about the dead. O na mwaweta ũndũ ũnaĩ na meko maseũvĩte, na ndanaĩ na ũtangĩĩo, no mana, not even what is written on the tombstone, anga dear mom, dear dad. Actually, all RIPs, tũmessage tũtũ twa RIP, RIP, rest in peace, are too late. Resting in peace is decided when you are still alive. Let's live in the spirit. Let's live in the peace of Christ, so we may rest in his peace when we die. Nũndũ kw'o kũkw'a, kũkw'a yu nĩtũkakw'a. Ĩndĩ ti ala matesĩ Ngai makaamũkĩa thĩna. Tũkakoma na tũkaamũkĩa kũkiakĩw'a na kũtana na Ngai witũ maivya naku Seoli. Now, back to the question of what is the shadow of death and what was David referring to? Shadow of death nĩ kyuu, na kyuu kyonekaa yĩla kĩndũ kyamulĩkwa nĩ kyeni. Please concentrate. A shadow is an image that can only be exposed by the availability of light. Ĩ light nĩ nayu waandĩkwa vandũ, Jesus Christ. The shadow does not have the power of direction, but monitors direction. Yaani kyuu kĩi ũtonyi wa kũthima kana kwĩthamya kĩthamaw'a nĩ kyeni ũndũ kĩendete. Oh, did I just say the shadow is monitoring spirits? Yes. Ũla sua twatangĩĩwe twoosie kyeni na thayũ kwa Klĩsto nĩtwakwie. Ti ithyĩ twĩkalaa, nĩwe wĩkalaa nthĩnĩ witũ. Kwoou kĩkw'ũ kĩtũatĩĩaa, ĩndĩ kyuu kyakyo nĩkĩtũatĩĩaa kĩvindunĩ. Ĩndĩ kyeni kya Klĩsto nĩkĩvalanasya kyuu kĩĩ, na kwoou kĩla twonaa ti kyuu tũ. Shadow of death is our past errors, sins that we have long defeated. Kyuu kya kĩkw'ũ nĩ ila naĩ twakĩlĩlye vinya. Ndaviti aisye, "O na ngesĩla mwandanĩ wa kyuu kya kĩkw'ũ, ndikakĩa." Aineenea ũla thayũ waĩ wa naĩ wekalaa tene. He was saying, "Even if I can walk past the things that used to tempt me, I shall fear nothing," because he knew that he was too weak to deal with sin power, but he had strengthened himself by the Spirit of the Lord. Ngai akũnenge we ũmbĩthukĩĩsye mumo, ndũkamelw'e nĩ kyuu kya kĩla kĩkw'ũ waseũvĩw'e kĩũtwae Seoli. Ve ĩkũlyo yĩngĩ vaa nĩkũlĩtw'e, na mwene ndaandĩkĩte syĩtwa, but it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Easya, waasya masturbation nĩ nthũku nĩkĩ na ve kansala wambĩie ti nthũku, kwanza nĩ healthy? Now, masturbation and pornography nĩ imwe katĩ wa syĩndũ ila itongoetye kũtũnga andũ na ĩtina. Yĩĩ, weeka kĩko kyu kya kũmasturbate, wĩthaa wathokya ma spirits ma depression, ma spirit ma depression, kũsyoka na ĩtina maũndũnĩ, mesilya ma kwĩyũaa, kũselewa kwa maũndũ, stress, rejection, loss of focus, low self-esteem, insecurities, na mathĩna angĩ maingĩ sana thayũnĩ waku. Yani wĩthaa wavingũĩa nzĩa ya Satani kũlika thayũnĩ kwaku. Masturbation and pornography is the origin of spiritual wives and husbands. Mũndũ yote ũthĩnaw'a nĩ syĩndũ akomete, ayũkethĩa kethĩwa nĩ mũndũ mũka, aotaa aimanyana kĩ-mwĩĩ na andũ kana syĩndũ. Kana ketha nĩ mũndũũme, aotaa aimanyana kĩ-mwĩĩ na andũ kana syĩndũ. Amwe wĩsĩ kana angĩ ũtesĩ. Na wĩ na spiritual husbands kana wives maishanĩ maku mbee, ũvenawa mboya, ũkethĩa wanyw'a vyũ. Nũndũ wavoya nĩmeũthi. Kĩngĩ, matumaa ũlwa nĩ ndoto woolwa, nũndũ maikwenda ũlilikane ũndũ maũthĩnisye ũkomete ũkamanthe ũtethyo. Kyu ve vala kyalikĩle, na nyingĩ syasyo nĩ kwĩsĩla masturbation, ĩla nayo yumanaa na kwĩloela visa kana video sya pornography. Na kĩĩ kĩ mũisyo mũnene nũndũ this fights your marriage life. Ve andũ matew'anaa, matindĩaa kũkita mũtwaanonĩ. Ve andũ matethaa na vata wa kũkoma na endwa moo, kana ona makoma namo, matameanĩasya kumana na attacks sya ndaimoni isu. Ve andũ matathelawa nĩ infections, ona masiitĩthĩtye ata, na sietetwe nĩ ndaimoni iu. Ve aka mekũthĩnw'a nĩ fibroids, na chanzo nĩ ndaimoni ithi. But anyway, the only answer ya mathĩna aya ma ndoto nthũku, mbuku na mbathe nĩ Yesũ. Na ve video YouTube kwakwa nĩeleetye kĩĩ kwa ũliku na ũtethyo ũla ũtonya kũkwata kumana na maũndũ aya. Ona nitumaa ũyĩkala ũithatathatanga. Ĩndĩ o vamwe nou, nenda ũmanya kana masturbation makes one completely dry spiritually. Ũkanyaa vyũ, ũkethĩa wavoya nĩwaekie. Ona vau nĩvo maũndũ ma mũĩkĩĩo maekaa kũthũkũma kwaku. Ũkethĩa ũkatwĩaa kũmantha wĩa, ndũkawona. Waĩ creative nĩwathelile. Ona ũyambĩĩa kũatĩĩwa nĩ veva wa kũlewa, ũkethĩa wendaa kwĩkala wĩ o weka tũ, ketha ũkwata saa sya kwĩka masturbation. Ĩndĩ naasya ve video nĩneeneete kyu YouTube. Yes, enda YouTube kwakwa ũmanthe Mũtisya wa Ngai, ve video nĩseũvĩtye ya mũthemba ũsu. Enda ũmĩloele nũũtetheka vanene. Lakini kwa oyu, elewa kana the only way to stop masturbation is totally to surrender thayũ waku kũla kwĩ Klĩsto na kũeka kwĩloela pornography. Kũemanwa nakyu, masturbation yĩtũa yĩ mũvaka katĩkatĩ waku na ũla mũtwaanĩte. Na ketha ndũtwaĩtwe kana ũkatwaana, ĩsu nĩyo yĩkũtwaa, nĩyo mwĩtwaana mwĩ nayo. Ti nzeo, mĩsũvĩe. Nĩyĩũngamasya maisha maku, ũkethĩa ndũsonga, wĩtindĩa vandũ vamwe. Kaũndũ wambĩĩie kaikathela. Ĩndĩ yu wamanya kyu, ndũkaendee kwĩyetya na kwasyanga nũũsoma mavuku kana ũngũngũ ũkwate msaada, vaitonyeka. Ona ũkangaĩka ata, masturbation without God, you cannot defeat it. You can't. Makũlyo natialya mavũthũ, ta elĩ kana atatũ. Can your lost or stolen clothes, to be specific, innerwears, bring you misfortunes? Yeah? Can your lost or stolen clothes, innerwears, bring you misfortune? Yes. Ngũa syaku syaa na ũyĩsa kũsyona baadaye nĩũtũmĩka kũkwanangĩa maisha. Nenge ndatĩka ĩmwe tu ngũelesye nata. Nĩkwatya nĩwĩw'ĩte andũ mayasya nĩmaaisye ngũa, labda maanĩkĩte nza, ikoka ikoywa, kana ũkuma vandũ ta kyathĩnĩ mwaĩ, ya, o kyathĩnĩ mwaĩ, ũkesa kwĩthĩa leso yaku nĩyaaie. Na amwe nĩwĩw'aa mayasya nĩmesie kũsyona baadaye. Imwe syĩ ndembũku vandũ, kana siilyĩ o ũndũ syailyĩ. Na we kwa kũema kũmanya, wĩosa ũyĩkĩa. Yu nenda ũmanya kana andũ nĩmaasyaa ona ngũa sya nthĩnĩ, na mayĩelesya twonaa ta mathekany'a. Kĩla ũtesĩ nĩ kana kwa aingĩ yu, ũyũ nĩw'o mwambĩĩo wa mathĩna moo. Na nĩngũtalany'a amwe ma mathĩna ala maetawae kwĩsĩla kwaa na kũtũngwa kwa ngũa syaku. One, thĩna wa mbee, kĩndũ kĩtawa, ketha nũtwaĩtwe kana ũkatwaana, kĩndũ kĩtawa sex appetite is lost. Ũkethĩa ndwĩw'aa vata wa ũkoma na mwendwa waku, na ona mwakoma ĩmwe, wĩthaa ũkĩtĩte kwĩthing'ĩĩsya. Kĩndũ kya kelĩ, kwa aũme, ũndũ na ngũa sya aũme nĩ syaa. Men become impotent. Aũme nĩmavenawa vinya woo wa ũkoma kwĩsĩla nzĩa ĩno. Andũ aingĩ yu ũkwona yu mayosa ndawa, ti kwĩthĩwa nĩ maũwau. Nĩ syĩndũ syesĩle kwĩsĩla ngũa syoo. Kwoou, you should be very careful. Ketha nĩ ngũa waaisye na yooka na nũũmĩshuku, don't, usivalie, ndũkekĩe kana nayo. Ndũtw'ĩkĩwa nĩ kũlea ngũa ĩmwe. Kĩndũ kĩngĩ kĩtawa nĩ kĩndũ kĩtawa barrenness can strike. Ũkũngũ nũtũmawa kwĩsĩla kĩ, ũkethĩa wamanthie mwana na ndũkaitava, na wathimwa wĩa wa wĩ o sawa, lakini no, ndũkwate ĩvu. Kĩndũ kĩngĩ, you can be rejected. Nĩvavikaa vandũ ũkalewa, ũkethĩa no wĩvaaw'a na kwavika kwa kũtwawa no maivo. Kana ũkethĩa wĩ o mwanake, lakini vai mũndũ ũkũlasya andũ. Ũkũlasya wĩa, lakini ndwĩsĩ ũleelawa kyaũ. Kĩndũ kĩngĩ, bad smell emitting from your sexual organ. Mũuke mũthũku kuma mamuthanĩ maku ma kĩmbithĩ, na nũthambaa ũkathea, ona ũkevaka marashi. Ya, we nũthambaa, ngũa syaku nĩ ntheu, lakini mũuke ũsu ndũthelaa. Kĩndũ kĩngĩ nĩ abnormal bleeding. Kwa aka, ũkethĩa period yaku yĩthaa normal, wasya nthakame zaidi. Ona kwanza ũkethĩa wamina, nũkwĩw'a wonzu mwĩĩnĩ. Kwa aũme, nũkwatawa nĩ infection ĩtavoaa, kana kũnyeewa mamuthanĩ maku ma kĩmbithĩ. Ĩngĩ, nĩwĩthaa nũkwĩw'a woo yĩla ũkometwe na mwendwa waku during sex, na naasya ona mavinda maingĩ ndwĩthaa na i feelings. So good people, I know what I'm teaching is unpopular to some of you. Nũndũ ndũkĩw'aa kũngĩ, lakini ĩkĩĩa kana ũvũthye. Kyu nĩkyo kĩĩsaa aingĩ, na makaelewa nĩ maũndũ aya nĩ kũtetheka vanene. Kũla ũthaithaa ndwĩw'aa kĩiwetwa, lakini nye ovisinĩ kwakwa na simũnĩ kwakwa nĩndavaw'aa kyo mũno, na nengĩ nĩ nzĩa sya kyeni ila nathĩĩaa andũ na makatetheka. So, wĩthwe nĩw'a nthoni ndiweta kana ndũkwĩw'a, it is my duty to teach you and show you how to be delivered. Kwa mĩtũkĩ kwasya Mbivilia yaku, Mũtavany'a kĩlungu kya 9 mũsoa wa 8. Mũtavany'a kĩlungu kya 9 mũsoa wa 8 yasya atĩ, "Always be clothed in white and always anoint your head with oil." Mavinda onthe ĩkĩa ngũa nzaũ na ũivaka mũtwe waku mauta. Si Mbivilia ĩkwasya ũu, Mũtavany'a kĩlungu kya 9 mũsoa wa 8. What a verse! Wĩa wa Satani nĩ kũlũkya mathĩnanĩ kwĩsĩla kwasya kwa ngũa isu. Enda kũthokoany'e kabisa wĩthĩe ndwendeka. Akwĩkĩe mĩkosi, wĩthĩwe kĩumonĩ. But the Bible talks about always anointing ourselves. Anointing ĩno nĩyo ĩminaa vinya wa aoi ala methaa mekĩĩte ndaimoni syoo ngũanĩ isu syaku mbũye. Na nũndũ nĩnĩsĩ wĩkũlya ũtonya kũtetheka ata kuma mathĩnanĩ ta asu, it is easy and possible. If your clothes got lost mysteriously, book an appointment with me or call me. Ngũtetheesye. Lakini kĩndũ kya mbee kĩla waĩle kwamba kwĩka, don't wear those clothes. Choma, vĩvya, vĩvya. Otherwise, that's the only way to break the yoke from the devil. Ketha wĩ vaasa, no ngũtavye kĩla waĩle kwĩka ona simũnĩ, nũndũ nake Ngai ti limited na isio ila tũĩ. Ena ũtonyi wa kũũthasya wĩ o vala ũĩ, nakwa nĩ vaa nĩĩ. Nũndũ kĩla kya vata nĩwe kũthaw'a. Ĩndĩ o tũyĩka kyu, waĩle kũvetanga ngũa isu syaie na wesa kũsyona vaasa naku. Ndwaĩle kwĩkĩa ngũa isu kana kũsiia vala wiaa ila ingĩ, na nĩngũũtavya nĩkĩ. Lũka kĩlungu kya 15 mũsoa wa 22 yasya, yĩla mwana kĩmaamai wasyokie mũsyĩ, o na atanekala nthĩ, o na atekĩĩtwe kĩw'ũ, o na ataathĩĩtw'e, ĩthe aisye aumw'e ngũa ila weekĩĩte ekĩwe ngũa nzaũ, nũndũ isu weekĩĩtwe syaĩ mbuku. Ngũa nikuaa ndaĩa ya mũndũ, na nĩkyo weekĩa imwe wĩw'aa ũyĩwa wĩ smart. Ĩthe wa mwana ũũ nĩweesĩ ũndũ ngũa isu syooka na mwanae mbuku itonya kwĩkana na mũsyĩ wake. Nĩkyo weetisye ekĩwe ngũa ingĩ ila syĩkwonany'a ũtaĩo. Please, ndũkekĩe ngũa ĩsu yaku ya nthĩnĩ ĩnaaĩte na yasyoka. Ndũkekĩe mwana ngũa ĩsu ĩnaaie na yu nĩyũkie. O na ndakaendee kũsoma mavuku asu manaaie na atũngĩwa. Satani already nũvakĩte syĩndũ isu ndaimoni sya kũlewa, kũtumana, mowau, ũkũngũ, o na kĩkw'ũ. Kethwa mwana nũnaaisye mavuku, kĩndũ ũtekũelewa, na wesoma o na ĩngĩ, mavuku asu ndakasome ĩngĩ. Nunua vitabu zingine. Mũthya, ngĩneenea kĩndũ kĩĩ kya ngũa, soma Yoana kĩlungu kya 11 mũsoa wa 44. Nũkwĩthĩa Yesũ aimatavya ayasya atĩĩ, "Mumyei isu ngũa sya mathiko na mũimũlekya athi." Na kau nĩ kamũsola kangĩ nĩ vata nako sana. Until you take off the grave clothes, that rejection will never go away. That barrenness, that breaking relationships, that sickness, that struggling spirit, that spirit of delay won't go away. Umya ngũa sya mathiko, wĩkye kũasa, umana na mawonzu asu maũthĩnĩtye mũno. Na nũndũ nĩnĩsĩ nũkwenda mũndũ wa Ngai ũkũelewa kĩ akũtethye ũndũ wa kumya ngũa isu, ndũkaendee kũthĩna o wĩyũmĩĩsye. Saa wa kũthaw'a nĩ oyu. Nĩ oyu ũthaw'e syĩtwanĩ ya Yesũ wa ngalany'o. Ala mwĩsĩ vala nonekaa, karibu. Ala mwĩsĩ, ala mwĩ kũasa, ngũnĩa simũ, SMS kana WhatsApp. Ala mũtekũelewa nĩmaanisya kyaũ, nũndũ nĩnĩsĩ amwe yu mũikũmanya. Ũlilinda ũsu ũmũtie oyu, na metho menyu ma veva masalukywe mwone kĩla mũtwĩe mũmanthaa mũtetheke. Ĩndĩ o kwa ndakĩka, ĩkĩĩa mboya ĩno nguvĩ, na kuma vu ngũnĩe tũneenee ngũtethye mbee kethĩwa nũtethyo. Asa syĩtwanĩ yĩ ũtonyi ya Yesũ, mũndũ o na wĩva wĩkĩĩtwe ũthĩny'o ngũanĩ syake yu ũmbĩloele, mũndũ o na wĩva ũyĩte ngũa sya ũyũ ũmbenĩ, wosete iatũ, mbete, mbangili kana saa, ekalĩlwe nĩ ũsilĩlo waku oyu, maikaamanye mũuo tene na tene. Aya mavangĩwe mothũku Yeova mathasye, masũvĩe na matetee, syĩtwanĩ ya Yesũ ũtw'ĩke ũu. Ĩkũlyo ya mũthya. How do I know that I'm bewitched? How do I know that I'm bewitched? Okay, how do you know you are bewitched? Ũmanyaa ata kana wĩ mũowe? Yu nũseo tũendee na ũmanyania maũndũ aa, lakini mavinda onthe nasyaa kana kando na kũneena ĩũlũ wa maũndũ ma ũoi, maũndũ ma ithembe, nũseo tũkaneena ĩũlũ wa vinya wa Ngai. Lakini nũndũ wa kũlya ĩkũlyo yu, kilya ngũsũngĩe. Ĩndĩ manya, ve vinya wĩ ĩũlũ wa ũoi na ve vinya wĩ ĩũlũ wa syĩndũ isu syonthe sya ũtelemya. Now, kĩndũ kya mbee, mũndũ mũowe ethwaa na ũkya mwingĩ mũno. Ona athũkũmaa, i mbesa ndonaa ũtethyo. Akwata mbesa, na aikwata, vaumĩlaa o kaũndũ ikatũmĩka. Na atũmĩaa makoaninĩ mũno mũno kĩla ĩvinda. Kĩndũ kya kelĩ, no matter how you work hard, no fruits. Mũndũ mũowe ekĩaa vitii mũno maũndũnĩ, ĩndĩ ndonaa matunda. Nũthũkũmaa, na ndasenzya ngũa. Nũtwaanĩte, ĩndĩ nde mwana. Nũĩmaa, ĩndĩ kĩinyũ na sua iyĩtĩkĩla akethe. Yaani, vai ũndũ wambĩĩasya ũkaĩla. Ethwaa na ũkũngũ, barrenness, ũkethĩa ndasyaa kana ndasyaĩthya. Etha vaati wa kũitava, nũtambaĩkaa aisyaa, yaani kana kakakw'a kaisyawa kana kwĩtĩkya mavu, ĩla kĩtawa miscarriages. Kĩndũ kya katatũ, ethĩawa na sleepless nights mostly and negative thinking in the night. Ndakomaa nesa. Ndonaa too, na ũtukũ ethĩawa na masũanĩo maingĩ mathũku. Esa kũkoma, ethĩawa na ndoto sya kũtelemya mbingĩ, na nũthokeawa nĩ ndaimoni ikakoma nake, ila syĩtawa spiritual couples, na mĩthemba yonthe ya ndaimoni nĩmũnyamaasya akomete. Kĩndũ kya kana kya mũndũ mũowe wĩthĩaa nũmenetwe mbika na andũ masyaanĩw'e nake kwa mavĩtyo o na we ũtaaĩka, na singĩ amenetwe o mana. Nũmenetwe nĩ atũi, o na wĩanĩ vai mũndũ me ndũũ. Enda kũtwawa kana kũtwaana, vai ndũũ yĩkalangaa. Atiawa kũtiwa. Kethe na family, nũmenawa o na mbika nĩ syana syake ũsyaĩte. Kĩndũ kya katano kya kũmanya kana wĩ mũowe, nũthĩnaw'a nĩ mowau mate ndawa, ala maetae kĩkw'ũ mwisho, ta kavoo katoneka ndakĩtalĩ, ulcers itathelaa, sukalĩ ũtesaa kũvoa, mbio, mũongo, mũtwe, na ĩvu ĩtew'aa ndawa. Angĩ nĩmalaw'a nĩ metho na maaũ. Ũsu nĩ wonany'o wa kana wĩthĩnw'a nĩ ũoi na mavinya ma Satani na nũkwenda kũvoyewa. Mũndũ mũowe ĩngĩ nũatĩĩawa nĩ mĩkosi, kwasya kwa mbesa mbingĩ, either kwĩsĩla betting kana ikundi, kana kũkovethany'a. Ũkakovethasya andũ na mailea kũtũnga. Kĩndũ kĩngĩ, spirit of limitation nĩthĩnasya mũndũ mũowe. Ũkethĩa ketha nĩ kaosiki kana kavanda wavingũie ũtesaa mboka sya yĩana milele. Ya, ketha nĩ kaosiki wavingũie kana kavanda ũkatesaa mboka sya yĩana milele, o ũyenda kwongela stock nĩvaemelile. Yaani kabiashara kaku ka mĩtumba ũyenda kwongela nĩvaemelile. Wĩanĩ ndwona promotion. Kĩsomo mũvikaa level ĩmwe, vai kũvĩta vau. Ũyandĩkwa, kaĩlĩ ũkwendaa kwambĩĩa kwaka, ũivutwa, kana ũiwaa, kyu kĩyĩũngama. Na ve maũndũ maingĩ mawonany'o kadhaa ala monanasya kana ve ũoi ũendee nthĩnĩ waku. Lakini kwasoma Kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao kĩlungu kya 7 mũsoa wa 5, yasya atĩĩ, "Break down the altars and their sacred stones, burn them in fire." Ananga kũndũ kwoo kũtũlu na ithembeo syoo sya ũoi, na ivĩvye na mwaki. Na yu, ta mũnyuve wa Ngai, nĩyĩaĩa ũoi wa kĩla mũthemba wĩ ĩũlũ waku ũkũthamye syĩtwanĩ ya Yesũ. Ĩndĩ kethĩwa wĩ na mawonany'o asu, nũseo ũmanthe vandũ ũtetheew'e kwĩsĩla mboya, na Ngai nũkũũthasya. Kethĩwa ndwĩ na vandũ ũtetheka, nĩngũũtetheesya. How do you know your star is stolen or manipulated? Ngewa ĩno ya nyota ndi vata nayo, nũndũ nĩnĩmĩsĩ nesa, na andũ ala nĩsĩ mavenewe ngewanĩ ĩno yu, na ingĩ mũno. Mũndũ ayĩwa enda ũete mbesa, na ũete mbesa iana ũna ngũnenge nyota yaku, nũndũ nĩyooyiwe. Sipendi. Lakini nakwa nũndũ ndikĩaa, eka nĩtovolelye sanzũ vau wa kĩthyomo kĩĩ kya nyota. Mbee, kũmanyĩke kana kĩthyomo kĩĩ kya nyota nũwe. Ũũ nĩ ũthaithi wa mĩvw'ano mũliku mũno na wĩ mũisyo. Ala mwĩsĩ, kwĩ andũ masomaa itaa sya moko na kũkwĩa nyota yaku nĩona ĩilyĩ ũna na ũna na ũna. Ũsu nĩ ũwe. Ũsu nĩ ũwe. Ũũ ngũweta wa nyota. Nĩnzomete maũndũ aya kwa mbee wa myaka 7, na eka nĩ set records nesa ĩũlũ wa ũwe ũũ. Eka yu mũkwĩwa mũitavw'a na atavany'a amwe vaa Kenya, anga nyota yaku we ĩsũvĩe. Ũwe, ũwe, ũwe wĩ kw'o yu matukũ aa, na ũwe ũthũkũmaa ũu. Mũno mũno ta nthĩ sya India, kũndũ kwĩtawa Greece, kũndũ kwĩtawa Ethiopia, Egypt na China. Na ũvoo na wathani woo nũtumbĩthaw'a kĩla mũthenya ĩkasetinĩ. Ũndavye wĩva wa nũũ kũandĩkwa vau, nĩ kenda ũmanye ti kĩndũ kya ũvũĩa ngũĩ. Awe aa nĩmeyĩaanĩtye nguthu 12, na kĩla ĩmwe ĩkanengwa a deity. Deity, deity nĩ ngai nzumbĩki yayo. Eka ngũelesye kwa mĩtũkĩ. Kwĩ andũ wamina kwosa ĩkaseti, ũsembaa vaya ũkasome kĩndũ kĩtawa stars, na sianĩtw'e kũndũ 12. Ya mbee nĩw'aa memĩta Aries. Na Aries nĩ ram, ngai deity, mũthemba wa ĩlũnga kana ĩmaa. Na mũno mũno andũ ala masyaĩtwe masherekeaa birthday yoo mwei wa katatũ matukũ 21 kũvika mwei wa kana matukũ 19, nĩmo maendaa kũsoma ĩũlũ wa nyota ĩsu, deity. Ya ĩngĩ yĩtawa Taurus, ngai deity mũthemba wa bull, ya andũ ala masyaiwe kuma mwei wa kana matukũ 20 kũvika mwei wa katano matukũ 20. Ĩngĩ ĩtawa Gemini, deity mũthemba wa twins, mavatha, kwa andũ ala masyaiwe kana masherekeaa birthday yoo matukũ 21 kũvika matukũ 21 mwei wa katano, mwei wa thanthatũ. Ĩngĩ yĩtawa Cancer, deity mũthemba wa manzala, crab, kwa andũ ala masyaiwe kuma mwei wa thanthatũ matukũ 22 kũvika mwei wa mũonza matukũ 22. Ĩngĩ yĩtawa Leo, ngai mũthemba wa lion na deity. Ya ngai ya mũvw'ano mũthemba wa mũnyambũ, kwa andũ ala masherekeaa birthday mwei wa mũonza matukũ 23 kũvika mwei wa nyanya matukũ 22. Ĩngĩ yĩtawa Virgo, Virgo kana virgin, ngai mũthemba wa bikira. Ya ngai mũthemba wa bikira. Na ĩsu mũno mũno ala mamĩatĩĩaa na ala masyaiwe mwei wa nyanya matukũ 23 kũvika mwei wa kenda matukũ 22. Ve ĩngĩ yĩtawa Libra, Libra, balance, ngai mũthemba wa latili, ngai ya mũvw'ano mũthemba wa latili. Kwa andũ ala masyaiwe matukũ 23 ma mwei wa kenda kũvika matukũ 23 ma mwei wa 10. Ve ĩngĩ yĩtawa Scorpius, Scorpius, ngai mũthemba wa kĩng'auĩ, scorpion. Na ĩsu nĩ kwa ala masyaiwe mwei wa 10 matukũ 24 kũvika Novemba, mwei wa 11 matukũ 21. Na kwĩ ĩngĩ yĩtawa Sagittarius, Sagittarius, ngai mũthemba wa nanga, nanga ĩla anka ya meli. Na kethwa ndyĩsĩ ngai nĩthĩwa vau nũndũ nĩ ya andũ ala ma kuma mwei wa 11 matukũ 22 kũvika mwei wa 12 matukũ 21. I think birthday yakwa yĩ vandũ vau matukũ 31, vandũ vau vau ngaũtavya. Na ve ĩngĩ yĩtawa Capricornus, Capricornus. Na yu Capricornus ĩno nĩtũmĩkaa mũno kũya India, nĩ ngai mũthemba wa mbũi, goat. Kwa andũ ala masyaiwe December matukũ 22 kũvika January matukũ 19. Na ve ĩngĩ yĩtawa Aquarius, Aquarius, Aquarius. Kana ngai mũthemba wa kĩkuu kya kĩw'ũ. Kĩkuu kya kĩw'ũ nĩ ngai ya baharini. Na nĩ kwa andũ ala masyaiwe matukũ 20 January kũvika matukũ 18 ma February mwei wa kelĩ. Na mũthya, ve ngai yĩtawa Pisces, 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 ngai ya mũvw'ano mũthemba wa ĩkũyũ kwa andũ ala masyaiwe matukũ 19 ma mwei wa kelĩ kũvika matukũ 20 mwei wa katatũ. Kwoou, ũũ nũwe, lakini o vamwe na ũu nũseo ũelewe kana kĩla mũndũ nũsyaĩtwe na mũsyawa wake, na inengo syake, na moathimo make kuma kwa Ngai. Ĩndĩ awe na aoi mavinda maingĩ nĩmendaa kũlikĩla na kwananga plani ya Ngai thayũnĩ waku. Na ve mawonany'o ũtonya kwona ũkamanya kana plani ya Ngai maishanĩ kwaku nĩ nziĩĩe. Na nĩkwatya nĩyo yĩ ĩkũlyo ya ũla ũtũkũlya, ndanamba kũelesya kwa ũliku ũsu, na nĩ kĩthyomo kĩliku na kĩsomo kĩ nthĩnĩ mũno, ngakĩelesya kwa ũliku mũthenya ũmwe. Vala ũtonya kũmanya kana plan yaku nĩ nzie nĩ aoi kana mũsyawa waku, nũndũ kĩla mũndũ asyawa na mũsyawa. Kĩndũ kya mbee, ketha nũotaa ũsyokete ĩtina, ũkaota wĩ sukulu ũisoma na nĩwaminie, ũkaota ũivalũka mũtiani na nĩwaminie sukulu, ũkaota ũithekeewa kana ũikũnwa, kana ũkaota kyeo kyaku wĩanĩ kĩyoswa, vau ve Satani ũendee na ũkũtũnga ĩtina. Kĩndũ kya kelĩ, kũmanya kana mũsyawa waku nĩ mũvete kana nĩ mũvĩndũe plan ya Ngai, ve mũndũ ũkwenda ũpĩndũa kana ve mũndũ ũkwenda kũtũnga ĩtina. Nĩ kwĩthĩa ũũng'ang'ana mũno kwĩka ũndũ na vau tene ũnawĩkaa kwa laisi, ya ta kũsindwa kũamũka, na vau tene nũnaamũkaa tene, kũsindwa nĩ kũtethya wĩa mũno, na vau tene ũnathangaaĩte mũno, kũsindwa kũvoya ndatĩka mbũthũ, na vau tene ona nĩwaendaa katolonĩ, ve vandũ wĩ mũkwate. Kĩndũ kya katatũ kĩtawa last minute disappointment, yaani mũkavanga o nesa yĩla mũtwaana, ĩndĩ matukũ makilĩĩlye ũvika, kyu kĩithela. Ũkeka interview, ĩndĩ ũiripoti wĩanĩ ũyũngamw'a. Yaani ũkathwa ũndũ, ĩndĩ ndũkeanĩw'a. Wĩĩtialya o vanini maũndũ maĩle, ĩndĩ maikwama. Kĩndũ kĩtawa last minute disappointments. Kĩu kyaĩle ũkũtavya kana ve kĩndũ kĩthũku kĩendee maishanĩ maku. Kĩndũ kya kana kĩtawa stagnation. Stagnation, kũũngama vandũ vamwe maishanĩ na andũ ala mwambĩĩe namo, mo nĩmaendee o nesa biasharanĩ, masomonĩ, mũtwaanonĩ na kũndũ kĩvathũkany'o. Ona most of the times wĩthĩaa nĩwe wĩkĩte vitii kũmavĩta, lakini maũndũ maku nĩmaũngamĩte. So waĩle kũmanya ve vandũ, ve vandũ. Kya katano na kya mũthya nũndũ wa ĩvinda nĩ kĩndũ kĩtawa feeling hopeless and lacking passion for your vision. Kwasya thuva, yaani waĩ mwini, ĩndĩ yu nĩwaboekie kwina. Waĩ vundi, ĩndĩ yu nĩwaboekie kũseũvya syĩndũ. Yaani ve kĩndũ weekaa, ĩndĩ yu nĩwaboekie. That shows ve thĩna, wĩ mwove. Now that wĩ mwove na wĩ na maũndũ asu onthe, what do you do? Nenda nĩmine session ĩno yĩ ya makũlyo kwa ũkũtavya kĩndũ kĩmwe, kana Ngai evo kwondũ wa ũkũthasya. Kethĩwa mathĩna maku nĩ maingĩ mũno, namba yakwa no ũngũnĩe tũkaneena. Kethĩwa nĩwĩsĩ ovisinĩ kwakwa, you can come, we can share anytime. Lakini kethĩwa wĩ vau wĩ na wĩ vaasa ũyĩsa kũka, nĩkwĩie Ngai ti limited. No tũvoye na Ngai ekũthasya. Na nenda ngũvoye na tĩminĩa pau kwa ũmũnthĩ, na Ngai atũnenga mumo mũthenyanĩ ũngĩ, ngooka ngũmanyĩsye maũndũ me kĩvathũkany'o na maliku kwĩanana na ũĩ ũla enenga. Tũvoye. Ame Mwĩai, onany'a vinya waku kwitũ. Twĩenda tũthaw'e nue, kũvow'a na kũathimwa nue. Twĩkĩe meko ala makalũlũmĩĩlya mũĩkĩĩo witũ kũla ũĩ. Nĩtwĩsĩle maũndũ maito, tũkaĩa na tũkathĩnĩka mbee. Itau sitũ kuma twakolwa mĩtwaanonĩ ti mbou. Itau sitũ kuma twavutwa wĩanĩ ti mbou. Itau sitũ kuma twatiwa nũsu twendene nake ti mbou. Mwĩai tũiite. Mwene vinya na ũtonyi nũtonya tũvosye. Twĩvoya ũtũtũngĩĩe yĩngĩ. Nĩtũũkũthaitha. Twĩkĩe yĩngĩ ngovia sya ũtaĩo na kyendi kyaku kĩtwĩkalĩle, na vethĩwe kĩvathũkany'o kitũ na ala matakwĩsĩ. Mbee wa maũndũ onthe, kwenda kwaku kwĩanĩe kwitũ. Syĩtwanĩ ya Yesũ ũtw'ĩke ũu. Nyie nĩtawa Mũtĩsya wa Ngai. Facebook nĩtawa Mũtĩsya wa Ngai, na YouTube, wenda kũmanya ĩũlũ wa momanyĩsyo makwa maingĩ na maliku me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa maũndũ me kĩvathũkany'o, enda YouTube, Mũtĩsya wa Ngai, tũkwatĩanĩe. Namba syakwa nĩ isu. If you have any question, feel free to ask me any question. Na nyie, I'm an non-denominational teacher. Ndipundĩasya mũndũ nũndũ nĩ wa kanisa ũya, kana nĩ wa ũyũ, kana nĩ wa ũyũ. No way. Kĩla mũndũ w'onthe e na mwanya wa kũmanya ĩũlũ wa Ngai. Kwa oyu, tiwa nesa, mumo wa Kristo ũkwĩanĩe.